Hora ke ya ditaba phutselatso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM. Mmamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Lebitso la ka ke Mmaki Rabetswe Ntsholo. Ke tlo tsamaya lona nakong ena ya hora ya ditaba mo ke tlo balla ditaba tse tla latelwa ke moqapollo wa tsona mo re dutlwang ka beng ba tsona hang ka mora ho balla tsona. Empa ke re lenaneo lena la hora ya ditaba o le tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya UNICEF, mme bona ba o lemosa hore re ka hara nako ya kentelo ya Mmaselese le Rubella. Jwale motswetse a tametsa ngwana setsing sa bophelo se haufi. Mamedi e re ke hle ke lokisetse hore ke o fe ditaba. Ke di simolla ka bohashana ba tsona. Modimo o utlwile thapelo ya setsiketsi sa ke di bona tjena hodima Israele. Mookamedi wa mahokela a tlokweng hore ba sitiswa ho thibela boshodu ke lekope. Lelapa la Tshosane le tla boloka ntatemoholo Modibedi Tshosane mafelong a beke ena. Ditaba ka botlalo. Thapelo ya ka mehla ya setsiketsi sa ke di bona tjena hodima kgotso ya Jerusalema le tlhonolofatso ya Israele e fihlile ho Modimo. Bathopua ba 20 ba kgutletse Israele ba phela ka lapeng la beke ena. President ya Indonesia, naha ya Islamo e petepete, e etetse Israele lekgetlo la pele nalaneng ya dinaha tsena ha babusi ba dinaha tsa makgowa tseneng di bona Israele phoso ntweng ya ho lopolla bathopua ba neng ba ile ba hapshwa ke Hamas dilemong tse pedi tse fetileng. Ba ile tekenelong ya kgotso ya Jerusalema ka ditlhong tsa motho ya bonetsweng. Tokoloho ena e etsahala Israele e le qetellong ya mokete wa Sukkot e kenyeletsang ho rapella pula ka matsatsi a supileng. E etsahala letsatsing la borobedi e leng la Shemini Azret le tlang ho hlahlangwa ke la Simchat Torah. Ka lebaka leo tokoloho ena e bolela tse kgolo ho ba Israele ho ya ka borapedi ba bona. Tlaleho ka morena Sebonomo ya Gamailwane. Moahi wa Popa ha sekonyana mokgotlong o re tshitiso e etsetswang mo Afrika ke lekope e ba thatafaletsa ho etsa mosebetsi o tswileng matsoho twantshong ya boshodu ba diphoofolo le ditlolo tse ding tsa molao. Monghadi Kopompiti o re o sa tswa fumana hore pherana ena e ntjha e hatella phutselatso ya Modimo ya setjhaba ka setjhaba tikolohong ya Moremoholo. O re maikutlo a bona e le mahokela a tlokweng ke hore sena se etswang ke beng ba lekope ke ntwa e otlolohileng kgahlanong le mo Afrika e qadileng ka ho inkela basebetsi ba kwetlisitsweng haholo. Ho le jwalo Monghadi Mpiti o re tshehetso ya bona ho mo Afrika ha e thekesele. Tlaleho ka Mmaki Rabetswe Ntsholo. Ho sa le jwalo Monghadi Mpiti o re o makaditswe ke phatlalatso e reng mmuso o tlilo fa batjha ba 40 fela mosebetsi ba fumanehang lebatweng la senqu tlasa morero wa tsoha o iketsetse e le batlang ho sebetsa ka marangrang a tla ba dumella ho sebetsa le bosiu. Mme tsena di buwe ke morena wa Hasenkwa sepitsong ya khansele ya Mphokojwane ho le teng marena a dibaka le makhanselara. O re tsena morena Letjhesa Matete o di buile khanseleng le tshebeletsong ya lepato la e mong wa baahi ba moo le hoja morena Matete a latola bosehla ditaba tsena ka le reng ha tsebe letho ka mesebetsi e tlang ho fuwa batjha ha di a bua ke yena o qala le ho di utlwa. Tlaleho ka Mmaki Rabetswe Ntsholo. Komiti e alositseng tshebediso ya ditjhelete tsa setjhaba PAC e laetse boto ya Koporasi ya Ntlafatso ya Moruo LNDC ho ya bapatsa botjha sekgeo sa mosebetsi wa bohlahlobi ba dibuka ka hara koporasi. Mapaballo Tsekwa a e hlabe ka mokgwane hobane o ne a tshwareletswe ke boto ka mora ho hlolwa ho fihlela dipehelo tsa mosebetsi oo. Sena se latela hore ditho tsa boto ya LNDC di tlalehele PAC hore di ile tsa ntsha tse ding tsa dipehelo tse neng di sa fihlelwe ke Tsekwa hore a kena mosebetsing oo tsa tlodisa mahlo hodimo Basotho ba neng ba bile ba ena le boiphihlelo le makgabane a fetang a ofisiri eo. Mongodi e moholo wa lekala la kgwebo ya tsoganeng bodulasetulo ba boto ya LNDC ba le sa Tsekwa
o tiisitse hore o amana le ya abetsweng mosebetsi oo fela o re o kene ofising eo boto e se fihletse qeto ya ho hira ngwana eo wa bo. Thoko ho moo PAC e re LNDC e bonahala e hlotswe ke mosebetsi e sitwa ho laola thepa ya mmuso hantle e hiriseditse melata meaho le ditsha moo e lefang 30 a maloti ya rente ha yona e bokella ka hodimo ho dikete tse 200 tsa maloti ha e sebedisa thepa eo ya Basotho. Tlaleho ka Diteboho Hlakane. O mametse phera ya Phutsalatso Afrika, Phutsalatso ya Modimo Thulare ya setjhaba ka setjhaba, Mo Afrika FM ya Mauba, ya Maubane, ya kajeno, ya hosane le ya kamoso, e fumaneha ka moya, ka marangrang le ka mohala. Lelapa la Tshosane le tla boloka Ntatemoholo Modibedi Jeremia Tshosane mafelong a beke ena ka Labotshelela ha thamae le kgalong Maseru ho rialo moena wa hae Monghadi Makgwathi Tshosane. Monghadi Makgwathi o re setopo sa Ntatemoholo Modibedi se tla latwa mmoshareng wa MKM ka Labotshelela hoseng ka hora ya botshelela a ntwankelo lapeng moo ditshebeletso di tla qala ka hora ya bosupa, mme Phutsalatso e lebeletswe ho ba teng le masole a seng a le phomolong haholoholo ma-PMU ao e neng e le karolo ya ona. Ntatemoholo Modibedi Tshosane o ne a rohe lefatsheng lena ha kgwedi ya Septhembara e hlola matsatsi a 20 a se a le dilemo di 78. Tlaleho ka Makerabetsweng Tsholo. Ho se o ka lefella ditshebeletso tsa Moafrika FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae, neng kapa neng nomorong ya ha ho letho 665 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Mokgethwa wa puso ya dibaka wa mehleng wa Khubetswana Haramakoro Beria o re ha se phoso ho atamela motsamai wa tsela ho kopa lesedi. Tsena o di bua a re ha mmuso o ka atamela Dr. Bakadithabe Thwele Mosisidi wa batla bohlale hore na o ne a sebetsa jwang hore dihwai di fumane manyolo le dipeo ha bobebe, ona o tla hlola sello sena sa phogomela sa dihwai tsa Basotho. Monghadi Silase Makote o re nakong ya tau ya Thaba ba ne ba fumana manyolo le dipeo le mabenkeleng ha ba ne ba fellwa ka hara tema, ba ne ba nolofallwa ke ho roma moshanyana lebenkeleng le haufi a kgutli a nkile thepa ebe ba qetela tema, empa nakong ena ke mathata fela. Tlaleho ka Matlaletsa Tswedipe. Sepolesa sa Mokgotlong toropong se phuthile setopo sa monna wa dikgang ha le Rothodi ya timetseng ka mora ho hlajwa ka thipa letsweleng ke e mong ka mora ho kwaketsana ka mantswe ba ne ba ntse ba ithabisa ka mothamahane ka la bosupa la beke e fetileng. Ho rialo mokgethwa wa puso ya dibaka dikgang Monghadi Moitheri le Rothodi ya reng mmelelwa o ditlamong tsa sepolesa sa setereke seo. Tlaleho ka Mohlalefi Kokoropo. Monghadi Ntwamoletsane wa Quting ha Mosuwe o sebokwa ka bara ba hae ba babedi bao a reng ha ba mo tshehetse moo a qositseng batho ba mo senyeditseng ka diphoofolo tsa bona difateng tsa hae tsa ditholwana. Ba re a hule nyewe a sa etseng jwalo ba keke ba ya khotla ho ya mopakela hore o senyeditswe. Mora e moholo wa Monghadi Ntwa, Monghadi Tshotleho Moletsane o re ba buile le ntate wa bona hore a hule nyewe ya e mong wa bao a ba qosang ka ha sena bopaki ba hore o mo senyeditse. E tswa motho eo ha a tshwere diphoofolo tsa bo bona tshimong ya hae o di isa ho ntate wa bona e seng sekete. Jwale ha ba utlwe hore na o tseka eng le yena, hape ha e so tshware diphoofolo tsa eo di mo senyetsa, o ntse a utlwa ka batho fela hore diphoofolo tsa hae di ile tsa kena jareteng ya hae. Tlaleho ka Tshediso Thulo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba Moafrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla, mme ke ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi, ditaba tsena di fella mona ke di phethela ka bohashana ba tsona. Modimo o utlwile thapelo ya setsiketsi sa ke di bona tjena hodima Israele. Mookamedi wa Mahokela a Tlokweng o re ba sitiswa ho thibela boshodu ke lekope. Lelapa la Tshosane le tla boloka Ntatemoholo Modibedi Tshosane mafelong a beke ena. Memento Homo Sig Transitit Gloria Mundi Exsultate Deo. Ho latela moqapollo wa tsona moo re tlang ho di utlwa ka beng ba tsona.
bapisa le Moafrika FM o hodise kgwebo ya hao. Moafrika FM ke phutsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi, e kgalemela ba boholong le ho etsana ka natjho ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo. He monna Mashotlo ha ke mona le kgale ebile ho re ke lona ese mona boledi o etsa la tlo ba tsona mo jana Ho ba di metsotso e 16 pele ho hora ya bobedi re se re kena moqapolong wa ditaba, mme ke se ke qadile ka mokgosi o kamane ka kong ha tshosane moala mola se kena le Ramotse monghadi Kananelo Majoro re tlo utlwa taba ya mokgosi wa hloho ya kgomo e fumaneng moo ha tshosane. Kgotso ntate. Kgotso maneso ka bala phela jwang? Re ya hantle ntate, re o amohela ho Moafrika FM nakong ya hora ditaba ka jeno. Ya iteboela ngwane. Ya ntate. A ko re fe mokgosi he ntate. Ka mona ka kong ha tshosana. Ho ya wa fumana kho ya kgomo dihorenyane tsa mohaonyana ho mona ba ke sa ka shebana. Eo e leng horeng e fumane mona mo e leng borogo ba ha o ya Kwalabata. O hla ka nqeng ya toropo. O hla ka nqeng ya Boitumelo. Ntate. So ena e fumane hona borokgong moo. Fela ka lehlakore la kono. Jwale so ena o hlaloswa ka kgakanyo e ka mohlomong ke kgomo e ka nanya ba e hlabuwe bo maoba e le go maoba o latela ka mokgwa batho ba e bonang ba e sheba. Jwale bothata ba yona ke hore e kgaotswe ditsebe ngwaneso o lahla mohlala wa ona matshwao wa kgomo ya fe ke yona ntho e leng bothata. Ntate o ba kgaotse ditsebe e leng tsona tse ho etswang matshwao a diphoofolo ho tsona. Ntate ke yona ta fela e jwang hloho eo ka mmala e ntsho kapa wa e ka bontsha mmala wa kgomo. Ke bona ha ba ngomelletse yona mona e hlile ke sa kgone go hlalwanya mebala teng hantle go latela tsela ke boneng tshwantsho se batla se le go tlhoka yona. Ka nnete e hlile ha ke na bonnete ba mebala ya ka kgotolo. Ntate e le ka bokgutshwanyane mona se le hore motho e bang o nyameletswe ke kgomo jalo ntsa le patlong a tlo sheba ka mono ka kong ha tshosana. Ha tshosana ka mono ke se le matsohong a sepolesa sena sa boshodu ba diphoofolo ha mabote se ke ile ka buisana le sona se itesentse se le mehlaleng ya ho tla fihla ka mono ka tshosana. Ntate hele na mo e fumanang teng ho bona la hona le maputulo hore mohlomong e ka nna ba ile a hlabelwa teng ya ba ya ka mmele kaofela ba siya hloho. Nna ke belaela hore ka nna ya ba ke e hlabetswe sebakeng se hlabetsweng mo sona. Empa ya tla lahlehelwa mono hobane ke utlwe ke hlalosetswa hore tjhe ho bontsha ditshelo tseo di bontshang di ne di itshetse e leng dipolastiki. Ntate Jwale ha ke na maikutlo a hore e ka ba e hlabetswe mono hape ke pela haholo. Ntate hele e le hore ka nna batho bana ba itsela le hole kwana ba kgetha hore tla ba feta mono ba be se ba itse ba e siya mono. Ntate e leng hore ka kgotlolo hore ke se nahane ha kalo hore ka nna ya ba ya haufinyane mona empa re tsosa fela ka hobane e hlile tikolohong ena ya rona mona boshodu ba dikgomo bo bonala bo phahamisitse ka diphoofolo ka kakaretso bo phahamisitse maoto haholo. Jwale ba se ba nka diphoofolo tsene tse kgolo le dikgutshwane kgetlong lena ba se ba lata le dikgoho ka dihokong di ha ba fihla ba nka dikgoho kaofela tse teng ka hokong ka moo. Ntate ka nne Tata Majoro re a leboha mme re tshepe hore ha e ba hona le motho a ntseng a le patlong ntate o tla itlaleha ka mono ho tla sheba hona ebe phoofolo ha se ya hae. Mme ha sa itlale mona kong ha ba sa itlale poleseng sa mabote sa boshodu ba diphoofolo. Ntate ke a leboha mane re a leboha ntate ke a leboha. Mme Moafrika yo he ke Ramotse wa kong ha tshosane ke ntate Kananelo Majoro jwale potso ntse le hore na ha eba ho wena monga phoofolo jwale wa fihla sepoleseng o bontshwa hloho
ha o tlo tseba le hore na mmele wa hloho ye ona o hokae na ho tla qetella ho fumana hore na mashodu a ileng a utswa kgomo ye ke mashodu a hokae a tla tsejwa le hore na nama ya kgomo yo yona jwale e felletse kae na he ke se le ho ipotsa fela Mamedi re ke bone okay Mamedi ke metsotso e 11 pele ho hora ya bobedi ke potele ke tlo fa taba e sa tswa kena mona ya morao tlo fa taba ena ya morao e sa tswa kena kwano ke nke pabatso fela ka ngene ha ke lokisetsa hore le yona ke tle ke o fe yona pele ke tla fetela baeting ba bang ba rona ba o retlang ho tswela pele le bona moqapolong wa ditaba ka jeno ke tswa le mona fela ke a khutla le mo Africa FM di se go ya hao Mo Africa FM ke phutsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo he monna mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lone ese mona boledi o etsala ntho ka tsona ngwana go ngwanaka a go bone kgobo ya ngwana nona e hudila ka ka ebe o gwetse ka enge ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sealemo ya se sebeletsang ho akofisa merero ya naha ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba ka ipapitsitse le lentswe la Modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao wena ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM sealemoya sa setjhaba ka setjhaba Mamedi re ke o fe taba ke ena he Mangela Kwaenga a re mohlahlami wa mookamedi wa sepolesa sa Lesotho DCP Paseka Mokete o beheletswe ka thoko ho mosebetsi ka lapedi la beke ena lehako la ditaba la mo Afrika le saenetse karabo ya phala ya sepolesa ho fumana mabaka a seo le ho tiisa kapa ho latola ditaba tsena ebang ho le jwalo taba ena e tla tisa ditaba tsa monghadimatjhe tsa mofomobe tsa hore ho fahlanwa ka mekwetla ka hara sepolesa sa Lesotho ha Compol Borotho Matsoso a tla tshepisa lehako la ditaba ho fumana ditaba tsena ke tsa moraorao hetse o mameditse keneng ka mona ka le ka kwana ka lehakweng la ditaba e ra re tsana Mamedi ke fetela ka mane ka Uthing ke tlo bua mona le ntate Ntwa Moletsane ya leng seboko ka baraba hae ba babedi ba o areng ha ba motshehetsi mo a qositseng batho ba mo senyeditseng ka diphoofolo tsa bona difateng tsa hae tsa ditholwana o re ba re a hulenyewe a sa etseng jwalo ba keke ba ya khotla ho ya mopakela hore o senyeditswe Mamedi e re ke late ntate Ntwa Moletsane re tlo utlwa sello sena sa hae he ka baraba hae le hore na o bona ka ha ho le jwalo mohlomong ho ka tswa ka lefele khalo hore bana ba hae ba qetela ba motshehetsa le hore na hona ho ile wa etsala jwang jwale ha ho se ho hlaha taba fela sa re ba hae ha ba motshehetsi ebe ho ne ile ha ho etsahetse jwang metsotso e robedi pele ho hora ya bobedi Mamedi ma Afrika mohala mona sentse ke na le ntate Ntwa Moletsane re tlo tswela pele ntate Moletsane ke wa mohela ntate phuzelatsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno ya ntate re se re utlwile hore o le seboko ka baraba hao ntate ba o reng ha ba o tshehetse nyeo o qosang batho ba o senyeditseng ka diphoofolo tsa bona difateng tsa hao tsa ditholwana jale ba re o hulenyewe na baraba ba hao ba o file mabaka ao ba reng o hulenyewe ka ona ba re ha ke a bona dikgomo tsa e mong wa batho bana ba o ke ba qositse ke le nyele ba re ke hulenyewe ya hae fela jwale ba bua leshano ke di bone o di bone ke di bontshwa ke mmabona ke le lapeng haka ke di bontshwa ke mmabona ya ba ke tsala ka ntle ke bona dikgomo le
le e mong wa bana ba ka o ne a le teng o di bone dikgomo tseno jwale o tswa ko gore na enwa ya reng ke hulenyewe ya e mong a ne a le siko le go ba siko a ntho tsena a le siyo a le siyo ya ntate jale taba ko gore na o kopana kae le taba ena e wa ntseng a e bua ya gore ga ke a bona dikgomo yena a na le siyo nna ke ne ke le teng ga ke bontshwa dikgomo ke mmae hara dikgomo tseo o ileng wa di bona o di bone fela kapa o bile wa di tshwara ke di bone ha ke qeta ho di bona ya ba ke ya ho monga tsona lapeng ha hae ha ke fihla lapeng ha hae ga thwe ke yena ya di siteng dikgomo moo jareteng kaya go ne ke batla gore na hara dikgomo tseo o di tshwereng o di boneng wa ba wa di tshwara tsa yeo bara ba hao ba reng o hulenyewe e kgahlanong le yena na di ne di le teng le tsona ho tshwanna ke re di ne di le teng ke dikgomo tsa motseng mono ka bobedi ba tsona di ne di le teng ke bile ke kgutla mono ke jwetsa mma bona gore dikgomo tsela tse mola ke tsa nyeo le tsa nyeo bona ba di bone ka mahlo fela mosadi ha tsebe dikgomo tsa mano le tsa mang fela ka mahlo o di bone ebile a mpontsha tsona ke le ka tlung ke tsa di bone jwale mo taba e le ngwana teng mme wa ka ke ena eo ngwana enwa a sengatla ka thahasello ya gore a tlo re ho nna tshimong ya ka difateng tsa ka moo ho senyeditswe nna o sa tla go nna a laela nna a mpolelela gore ke hulenyewe ya e mong ke huleleng fela dikgomo tsa hae di ne di le mono ka bobedi le tsa eo e mong ke hulele eng ka mora ho tshwara dikgomo tse ntate Moletsane o ile wa etsa jwang ka mora gore re buisane le le monga tsona ya neng a di disitse ra hanana ka mantswe gona mono ga le se re hula-hulana ka mantswe ka ba isa moreneng ha ke fihla moreneng morena le yena a thekesella ho bona ka go nka lehlakore a ba sa bile a bolela go nyewa ya ka wa ikhala ya ba ke a feta ke a kgotla ka ba di kgotla gona jwale ga ko bolelela lekgotleng la boahlodi moo bana ba hanneng ha se ke ba jwetsa ka morao mono se ke ba jwetsa ke ba kopa go ba yo mpakela ka tsebo ya gore difate tse ntse di sitsweng ke tsaka e seng gore ba bone dikgomo ka tsebo ya go tseba gore difate tse di sitsweng ke tsaka ba sola ba tloa malaeneng kwala mo ba dulang teng malaeneng ba tlo ga diperekisi tsona tsena tse reng ga ke di senyeditswe e be ba gana go mpakela le go ntemela motho yeo bara ba hao ba reng o hulenyewe diphoofolo o la kopana le yena hantle wa hla bona gore diphoofolo tsa hae di kene jareteng ya hao tsa jarefate siko yena ho motho enwa dikgomo ne di disitswa ke motho enwa dikgomo di ne di disitswa ke motho enwa e ke sisiteng ke mo fumana tsa diseditse dikgomo ka ga jarete ya ka di sa difate tsaka enwa ye mong a le siko di ne di diswe ke e mong wa bona ba beng ba diphoofolo tse wa bona dikgomo tsa batho ba babedi jwale na monga tsona yeo e bana ba reng o hule nyewe kgahlanong le yena o tsebile hore yeo ye mongwe kentse dikgomo jareteng ya hao o tsebile ha re se re ke ba isa moreneng ha ke fihla moreneng nna ke fihlile ka re ho ditswe yenwa e ke mo fumaneng a diseditse dikgomo ka ga jarete ya ka di ntshenyetsa ka ba ka re ho ditswe le yane eo yena neng a le siko dikgomo di disitswe ke family batho bana ha o ka tseba ke baamane ke baamane ya ntate Moletsane hantle sesosa ho tsekwa jarete ena gore ebe ho entswe ntho ena ho tsekwa jarete ena e le gore lo yena o ntse le moamane le bona a ke moamane le bona ke ha ke fela le bona motseng moo ntate re utlwetse ntate Moletsane go bone gore batho bana ba tseka jarete ka morao go mono ba kgutlile ba leba ka morao go ditaba tse ke ba kgutlile ke ba tse tsabane ba kgutlile ba leba gona jareteng mono jareteng ya hao ke ntse ke tsebela ho wena gore o tlo bone gore batho bana ba ya lwana ye mongwe wa bana baka ya hanang wa mpakela
mona mo batho bana mo ba lemmeng teng ke ile ka mo fa makanisi a mabedi ngwanena wa ka ke re a leme merogo mono a etseng mono empa ka shebolena ha ke tsekiswa ditaba tse amanang le jarete eno hana go ampakela Vele batho ba boreng ba ile ba le majarete ya hao ba ne ba lema ba jetseng mo le hore na le ka tumelo ya mang hore ba kene se ka mo monetse le ba jetse morogo ha ba kena ho fetola makanisi a mabedi a ka tlase a se ona o re o file mora wa hao hore a leme morogo ona mona mo ke reng dilemo tsa o feta so e malaineng a tsa dula hata o la tla o dula malaineng ke re na mona mo batho bana ba lemmeng ha se hona mo reng o no file mora wa hao hore a tla le meteng ke tshotwalo o ha se teng ke ile ke ka fa ngwaneno wa ka ka ranna le merogo mo dilemo tsa o feta yena eno ya khutang a lema ke ile ke ka mo kadima makanisi a wa mabedi ka ga leme mono ka morao ga leme ka mo ntsha hape ka jarete ya khutela go nna go khutile o tlo ntekisa jarete eno ka tsona tsela tsa gore ba kadile ba jesa difate tsaka ha ba keta ho jesa difate tsaka ba khuta ba lema jale bana ba hala ho dade boletsana a ko o tshware mohala wa hao jalo o ska ba kwala re tlo tswela pele hang ka mora dipabatso tsena dade ke fitisa ka nqena fela ya lebo tsere ta kwala o ska ba kwala ntate wa me di udima hloho ga ke ya bobedi ke fitisa dipabatso ka nqena hang ka mora tsona re tlo tswela pele le ntate moletsane ayo ke mejolo ya ngata mo senji le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolelele gona go etsana eng mo please morena ne re ilo arula tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse ka ntse batse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yotlhe yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Connect Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang maselese le rubela o tlhokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana go tlisa bana kentelong ya maselese le rubela go tloa ka la 20 Mphalane. Molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete? Kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane. Nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi. Yeo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84. O ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 8 4 Express Credit, money when you need it. Dihwai ke nako ya ho phethola lekote ra setla ka lwetse e thwasitse ha re ntsheng mehuma re ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di mafume kapa di robehile kapa di nyamelletse moo o sa tsebeng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehuma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 64 ha ona letho tshelela ha gona letho re nelehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong le lona ba dibaka tse ding ha re le se morao Mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tjhori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo
nkokonono ya kgaso Mamadi metsotso e meraro ka mora hora ya bobedi re kgotlile ntate Moletsane ge ntse re le mmoho a ke re ntate ntate ha re tswele pele re utlwetse ntate Moletsane hore e mong wa baqosuwa bana e leng yena eo bara ba hao ba reng o hulenya wa kgahlanong le yena o kile a tshwara diphoofolo tsa hao ka makgetlo a ntse a di tlisa lapeng mono ho wena na ke nnete o le hlano gobane le ha o ka wa mo botsa le ha o so ka wa re nna ke mo botsa gore na mohla motho ena letsatsi la pele o na le teng o na di kganna le yena ha a tlisa dikgogo le hlano ha dule ha e bona o dula malaeneng o ntsa bua dintho tsa ntse na di utlwa di bua moyeng mona o le hlano o tsa gore na o na ba na le yena mohlankong motho wa a ntse na rona kganna dikgogo tsa hae tsa ka di tlisa ho nna o le hlano ntate ha se nnete ha bo nnete ya ntate jale ye leng yona taba moo taba ka e leng hona teng wa ka ke ya hore na bana bana ha e le mona ba ntshwile ba itlhotlhollotse go nna ke tlhekiswa thepa ya ka e ba e tsebang yeo ba hlolang ba tloa malaeneng kwana ba itlo ga diterekisi tsaka tsona tsa jare ke yona yena yeo e leng ha ke e tsekiswa ka shebolena ebe ba ya itlhotlholla ba mpolella gore he kana ke ba boleletse gore ba hle ba tswa ke se ba ka hlotse ke ba bona ha ka bona ba hle ba dule malaeneng mono e hlebe ga bo bona malaeneng mono ba etsetse ntho engwe le engwe malaeneng mono ga ke sa batla ba bona ha ka mona ba itlhotlhollotse ho nna ga se nna ya ntate fela na o ka robetsa gona ke gobaneng o sa batle go amogela kopo e ya bona ya gore o hulenyawe ke gobaneng o sa amohele kopo ye ya bona ya hore o hulenyawe kgahlanong le eo ba mo bolelang ke utlwa ho sa hlokahale gobane motho ena o ntshenyeditse ha o hlokahale gobane motho eo o ntshenyeditse dikgomo di bonwe ke nna ya reng ke bone dikgomo yena tena ya e buang a reng dikgomo a o bua ntho e seng yona gobane ke re ho wena dikgomo ke ne ke sa di bone ke di bontshitswe ke mmae ka tswa ka tlong ka di bona ka mahlo aka yena hayo motseng mona o dula malaeneng ya ntate e le gore taba ya hore taba tsena o di utlwile ka batho gore dikgomo tsa eo di ne di le teng moo ha wa di bona ka mahlo ha se nnete o bua leshano o bua leshano ke re di bone ke nna ka mahlo aka mme wa ka ke tswile ka tlong ka di bona di tletse ka ga karete ya ka di ntshenyetsa di ka difate tsa ka ka tswa ka ya ho tsona ya ntate ke mona mo ke rene ha ke fihla lapeng ha monga tsona ke nagana gore di disitswe ke bana mosadi wa motho ena o re monna wa hae o male dikgomo ke ena di disitseng dikgomo ha ke fihla mone ke ditla ke fumana gore ka nnete ke ena di disitseng mona di na le tlaelwa mogolwane wa hae ka malapa ya ntate jale o ntse o tswa ke di bona jale ha le mo ntate ba re ha o sa ye hule nyawe e ba keke ba o pakela gotla o tloetsa jwang jale nyawe nye hao ka hona le batho ba tlo mpakela ke re mma bona yena o di bone dikgomo tseo mma bona le e mong ngwana bo bona kgaitsedi ya bona ba ne ba le teng ba di bone se re buile nyewe e se le gore fela jwale go weka hlolo nyewe e fedile ba pakile batho ba batlile go pakela jale bona ba itlhotlholotse ka tsela eno ke lebaka lela ke reng se ba ka hlotse ke ba bona ka mana ba o reka diperekisi a ba batla diperekisi o so sa batle ha batla ha bo bona jwale a se a bo bona mo se a bo bona e khumelletsweng ya bo bona e khumelletsweng yeo e reng ha monga yona a tsekiswa tse di tsa dintho tsa hae ba di tsebang ba be ba itlhotlholla se a bo bona e khumelletsweng Tadi Moletsane ke hobaneng jwale ha bara ba hao ba dula malaeneng ba ya itshebetsa ke re mongwe ga nna forwane e mong ke moruti a ke tsebe na o tsa ruta bana ba batho eng yena yenwa ya buileng leshano monare ga ke so buile yena ka taba tsena mohla mokgohlane ba ne be ba ba ntitsitse re bile re na le motho ye mong hape wa moruti jalo ka yenwa ye mong eo ke reng ke moruti re bua yona taba yena o bua leshano yenwa ya monyanejana ha ka ke so ka ba ke bua le yena ditaba tsena
ba ne ba ntitse ke hlile re qoqa yona taba ena ba ntsetsa ona mohlakolo hae ha re ka ikena nyewena hao ha re na hlola re ya le ho ya mono rona ha o hana ho hula nyewe ya motho enwa e mong ba batla ho theha sekgotsi le bana ba motho eno setswalle ba theha setswalle ya ntate ba batla ho theha setswalle ka dintho ho senyeditse nna ha wa senyetsa bona ya ntate ha ba se ba batla ho tantaela ha ba se ba batla ho tantaela moo nna ho senyeditswe nna ke ba sepile ka jarete eno ke ba hodisitse ba ntse ba ja diperekisi tsa yona le hona jwale ba tla di bona ha sebetsa ba o di reka ha ba di batla kgethollela diperekisi Tade Moletsane re ya leboha ha ke tsebe ha ba utlwa ka hona le mo setseng teng tate ke mpa ke sa tsebe fela hore na ebe o no ka kgona ho ikopanya le bona kapa tjhere ho lekana ha re buile le bona ha e ba ntse mametse phutselatso re tlo bua le e mong wa barabana ba hao e moholo ntate Sotla yana re tlo bua le yena o tla mamela o tla utlwa hore na o reng ditabeng tsena e ka se hlompela gore na gobaneng a na le siko ha ke mo bitsetse go tlampakela gore o bone ha dikgomo di tseno di ja difate tsaka ha ke mo bitsetse ntho eno ke mo bitsetsa ka tsebo ya go tseba go jarete eno ke yaka le difate ke tsaka a tlo paka ntho eno a tlo mpakela ntho eno e se go na le teng ha dikgomo di ja difate tseo ke yona ntlhapele eo ne ke mo batlela yona gore a tlo mpakela jalo ka ngwana wa gago jarete wa e tseba ke yaka difate ke tsaka o folaka le diperekisi tsa tsona batho ba tena ba tlotse ka jarete ya hao ka mabaka a feng ntate hei nna wa ka a tseba haeba o no ka ntumella kapo ke Sesotho se tjho jwalo ka bokgutshwanyane nna wa ka batho ba nako o jwetseng ke batho ba o nkareng ba ke kopa tshwarelo gore ke sebedise lentswe lena haeba ha le sebetse o tlompolelle ke le hule ke batho ba sileng ba sile gobane jarete ena mme wa ka ke hirile ke na le dilemo ke sebedisa ke na le lengolo la ditumellano le pakuwe ke morena and then tshwarele ke salletswe ke dilemo tse tharo ntse ke le ka ga kontraka ya ho sebedisa jarete eno jale batho bana e re ko bolelle batho bana ho na le motho ya ile a ba hlohla moya ha ke ba sheba hore e ka nna ya ba ke felletswe ke kontraka jwale ba tleka mokgwanyana ono o jwalo gore motho e ntse a le majarete eno o felletswe ke kontraka mono ba ile ba hemelwa moya o jwalo jwale ya ba ke batho ba hole le jarete eno ha se beng ba jarete eno ke batho ba hole ke family fela ka hara jarete eno ho na le beng ba jarete eno ke ba lelapa fela ke re ke ba lelapa ba hole ke ba lelapa ba hole ba hole ba mpa ba ka Sesotho fela ka ho kena ditaba tse hole le bona bontshwenyegare ke bontshwenyegare tabeng tsa batho Ntate Moletsane a ko re utlwa gore na mora wa hao Tshotleho o tla reng ditabeng tsena tse o lanka tsona ka bona ya leboha mme wa ka ya leboha ntate utlwa ke swabela le gore nne ke re ke ngwana wa ka ngwana eno ke a e swabela ntho ya ntate ka ne ke utlwa ke swabile gore nne ke re ke bana ba ka bana ona bo ke tla hlola ke ya teng ka bana ba teng ka ya leboha ntate Moletsane ntate mamelo Maafrika ntate Moletsane o di behile ka tsela eo a di behileng ka yona mme ke dumela hore o ntse o mametse ka hloko hlakore la bobedi re tlo le fumana mona ka mora wa ntate Moletsane le yena a di behe re utlwa hore na lebaka le etsang hore ebe ntate Moletsane ka jeno o lla ha kana ka bona hore ba etsa ditaba tse ba sa dumellanang le yena ebe ke ka mabaka afe o tla hlalosa hlakore la he mona mamedi re tlo utlwa hore na yena taba tsena he o di tseba jwang metsotso e 13 ka mora hora ya bobedi hopola phutselatso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM ntate Tshotleho Moletsane a tshware mohala fela ge utlwe na taba tsena tsa ntate wa hae tseo a llang ka tsona ka bona o di tseba jwang ntate Moletsane phutselatso ke ya mo Africa ntate ho etsaetse jwang jwale ho etsaetse jwang mamedi mona ne se ke motshwere ge lokela o tswela pele jwale ha ke tsebe hore na ho etsahetse jwang re tle re tsebe bona hore na re fetela kae ha ho le tjena
Okay, re ke tswa le mona mamedi ke nke papatso fela ka nqena ke etse tsena ke tla khutla butle ke re fela ke fitise ena e nngwe ka nqena ke tle ke tsebe bona hore na ke hokahana jwang le ntate Tshotleho Moletsane a tlo re le thodi tabeng tsena tsa tseo ba ga ba hae ba llang ka tsona. Emedi re ke tsena fela ke tla khutla. Monna Mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona ese mona bole ke wetsa la tlo ka tsona mo jana go ngwana ka a go bone khobo ya ngwana nona e hutla ka ka e be o gwetse ka enge ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela se le mo ya se sebeletsa mo akofisa merero ya naga tlafatso lo matlafatsa puso entle ya setšhaba ka setšhaba ka ne ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwedi kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba. Mo Africa FM ke salemoya sa Bosotho le Bokreste bohle ba buang ho sona ba mamedi le batsamaisi ba mananeo ba lebeletse ho bua Sesotho se nepahetseng le ho ela hloko dipehelo tsa Bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako. Mamedi metsotso e 15 ka mora hora ya bobedi a go kutlwe ka nqena hore na ebe ho thekeng khotso o tsala o nna nna ke bona go gautsa le polisi ya ntate ke khutlela ho wena ka le bondade Chief TVN a go re thuse re tsebe go hokahana le ntate re qetele taba ena le mokwena motona mona go na le taba tseo a lokelang hore a tle a re hashaletse tsona jwale ke sitwa hore na ke mo fumana jwale Emedi a go boele o ntumelle hore ke potele ka nqena kapa ke re fela kentelo ya bana ditaba tse monate ho batswadi ba hodisi le bahlokomedi ba bana ba qetang ho hlaha ho isa ho bana ba di kgwedi di 50 a metsorobong lekala la bophelo le tla tswa letsholo ho enta bana naha ka bophara ho thibela mafu a mmaselese le rubella ho tloha ka la 20 ho isa ho la 24 Mphalane selemong sena. Bana bohle ba boletsweng ka hodimo le ba seng ba kile ba enta ba tla fumana ente ena mahala ho matlafatsa sesole sa bona kgahlanong le mafu ana a kotsi ditsing tsa bophelo dikolong tsa dikonyana le dibakeng tse ding tse tla bolelwa metseng ya bona. Bana ba boetse ba tla fuwa pidisi e ntlafatsang pono vitamin A, pidisi e thibelang manyowa le marothodi a thibelang komello ya ditho ho ya ka nako ya bona mahala. Batswadi ba hopotswa ho fana ka dibukana tsa bana bukana e nngwe le e nngwe e amohelehile mafu ana a tshwaetsana ha bonolo empa kentelo ke mokgwa o matla o sebetsang o bolokehileng wa ho athibela bana bohle ba sireletswe ka diente ho ithuta haholo o ka etela setsi sa bophelo se haufi le wena kapa mosebeletsi wa tsa bophelo motseng wa heno. Molaetsa ona le utlisetswa ke lekala la bophelo. Ha sale motho a tswa ka ditlakana fela a sa itse jwale ke fumane mo hello mombelo o dad ntate a go re ke bole me matabela ka mano tshwara jalo bana ba ke batla go katela taba ena ke telefone ke ha re ntse re tswela o jwale ha o se tla ntho fela ya re katela taba ena fela ke le sebetsa re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phatsalatso ya mo Afrika se busy hey shaha go ke tla khutlela ho wena ke PS fela re nepe bu go tloha marekeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le mo Africa FM molaetsa wa hao o anele Lesotho re letsetse hona jwale ho 6 ha ho letho
9 mo Africa FM Nkokonono ya Kgaso. metsotso e leshome le metso e robong ka mora hora ya bobedi ke ntse ke leka hore ke tle ke hokahane le wena ntate Tshotleho Moletsane ke tlo kgutlela ho wena ntate ke hona taba ke batlang ho ifitisa ka mona Mokwena ya motona o ka kena ntate wa re hashaletsa ha ke ntse ke emetse hore ke tle ke late ntate Moletsane ka nqane ba heso ba sentse ba nthusa ka mona hore ke tle ke tsebe ho hokahana le yena re sa ka metsotso e fokolang haholo hore jwale re tsebe ho phethela hantle ntate Tshotleho Moletsane le yena o lokela ho fana ka lehlakore la ha ditabeng tsena e le hore ditaba motho o dinke ka mahlakore a mabedi ha hona ke bona go sontsolela bamedi ba reng bona ka nnete ba sentse ba ya le ntate Ntwa Moletsane ba mo mametse ka tsela bo mmetseng kana empa ha ba so utlwe gore na mora wa hae yana o tla ikarabella ka hore ditabeng tsena hore na hona o ile wa etsa labanta bentse tsohle ha hona ntho eo wena o le momamedi o e tsebang re ke bone ka mona mo eketse sehlabaka o re o ntse mametsa le ka dithabaneng batho bana ba ikelang diphoofolo tsa rona re kgathetse ke bona tseba e seka ba boholong ba ka re utlwa Maletsatsi Tladi o na dumedisa fela re ke bone na hona le bahlahang ba re letho ditabeng tse tsa ntate Ntwa Moletsane khotso mme ntate Ntwa ena wa lwana jwale le ha o batla ho mothusa lebitso lebe ke seromo ke setjhaba ka ba ya tshonjwalo ha lwane a tsona ga ba ditaba tsa hae empa he ha mothuso le lena go etelele ka taba tse itseng katela se ka jwale wa lwana le ha o sa lwane batho ba no ebe ba batlang ho ntate Moletsane ka nnete ha ba seke ba etsa ditaba tse tjena hle hao ka nnete ba le qhoko taba tseo di bua ke Tumelo Mothibedi kena Mr B kena Mokwena e motona he re qetele re ha sa kene jolo ke bona nang ka lata ntate Tshotleho Moletsane jwang wena mamedi wa Afrika re qetele na kwena ile ha ya ema hore re nne re ya kwana le kwana ha re lokela hore ditaba di bue di fete e mashome a mabedi le metsotso ka mora hora ya bobedi re ke utlwe mona monna mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona ese mona bole ke o etsa la tloba tsona ngwana go ngwana ka a go bone khobo ya ngwana ngwana e bubila ka e be o ngwetse ka enge ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sale mo ya se sebeletsa mo akofisa merero ya naga tlafatso lo matlafatsa puso entle ya setšhaba ka setšhaba ka ne ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi ditebeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao wena ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba mo Africa FM ke salemoya sa Bosotho le Bokreste bohle ba buang ho sona ba mamedi le batsamaisi ba mananeo ba lebeletse bua Sesotho sena paetseng le ho ela hloko dipehelo tsa Bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle ha sale motho a tswa ka ditlakala fela a sa itse tjhelete jwale ke fumane molongwa bombelo wa data ke bopa o tsa phuthelwa hore dithekiso tsa rona di qelelletse ho nyoloha ke telefa le kurutu ha re ntse re tswela pele mme PS setjhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phutsalatso ya mo Afrika
se thabile. Hey, ntshwarele ke lebetse ke PS fela re nepe puo go tloga mmarakeng go ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le Moafrika FM molaetsa wa hao o anele Lesotho re letsetse hona jwale ho 64 ha ho letho robong nngwe Moafrika FM nkokonono ya kgaso. Dihwai ke nako ya ho phethola lekote ra setla ka lwetse e tshwasitse ha re ntseng mehuma re ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di makgome kapa di robehile kapa di nyamalletse moo ho sa tsejweng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehuma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 64 ha hona letho tshelela ha hona letho re melehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle dibaka tse ding ha re se morao moya na o ka tseba ho ikenya monna mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho gore ke lona ese monna boleng o etsa la tlo ka tsona yanda dino mo gonyana a go mone kgobo ya ngwana ngwana e hodile ha ka ka e be o botse ka nke ke yanda mamme santsalezo se bile tlo tshaya o ke Africa FM sena di sona bela za hai mamedo ma Africa hai na ko ena jwale ntse tsamaya motho ye me jwale ha o tsena ho etsa la bang mamedi ya ko kena no mo gonya pedi nngwe robong thago go utlwa hore na taba tsena tse moletsane o ka reng ha o moeletsa mohlomong kgahlano le baga ba hae tse moletsane se ke mo kopile hore a tla ikenya mona le yena re utlwe hore na khotso ke lebeletse mokwena motona ke lebeletse ntate moletsane mora wa ntate ntwa moletsane ntate Tshotleho moletsane jwale ha ba kene mohalona ha ke tsebena ke matsenga le ka ho kena jwale ha ke sa tseba dumela mothibedi o na re o saimetse fela ntate Tshotleho ho tla be ha ditaba tsa hae go utlwe hore na o di beha jwang khotso ndade mokwena dumela ntate ke kopatse ke tlere ho fetisa taba eo ya manyela kwae ka mona ka sepoleseng sa Lesotho. Hallo ma tsela pele mokwena le ha bona taba le fumane mme ka manyela kwae hore ka mona ka bo ka meding ba sepolesa sa Lesotho go batla go tsogolo go be haholo le apela taba ha le soka le amohela lengolo lena fela re fumana hore mookamedi wa sepolesa sa Lesotho Kompol Borotho Masoso o se a ngolletse mohlahlami wa hae moo DCP Paseka Mokete lengolo le mo behellang ka thoko go mosebetsi hane le ke hore re tsere batse ntate Paseka Mokete hore a netefatse ditaba tsena kapa a di latole empa tjhe mehala ha e utlwahala e ntse e phathane haholo ka tsela e tshwanang le mookamedi wa sepolesa sa Lesotho ha a rabele mehala ya rona ha jwale a ke phala yona le yona e ntse o tsoma ditaba tsena jwale momamedi o tla gopola hore ditaba tsena hantle ke mangolo a mararo mme majarabetso ya seng a ngollang moo ka mora hore ho tlo o hlaelle hore ka mona ka di-CEO bahlahlami ba mookamedi wa sepolesa ho na le nyewe e ba iritetseng moo ba qosang ntate Masoso ka hore ho na le naefene mono ya sepolesa eo a ikgapetseng yona a lokisa le ho reka mabidi a dikoloi tsa hae ka yona ya ba o ritellwa nyewe moo jwale e ditaba tse di tse ngata-ngata mme tseo ntate Masoso a di bua parlamenteng a di bua le hona phuthalatsong mona hore ehle ho nkgatadi ka mono ho na le ba batlang matla a ho okamela sepolesa le ditaba tse ding tse ngata mookamedi wa sepolesa o nnile a ngolla ntate Mokete lengolo la hore na ke ka mabaka afe Moketeng ka ho behella ka thoko ho mosebetsi ya ba o araba ntate Paseka Mokete
hantle ha ke ikarabelle ho wena mookamedi wa sepolesa wena ha ona matla ho nna ka mona ebile ke mpa fela ke o etsetsa mohau hore e be ke a o araba ha ona matla ha ke ikarabelle ho wena yaba mookamedi wa sepolesa sa Lesotho o a mo phetola le wena hore ha eba o ikarabelle ho nna monga dipasa ka mokete tseba hore ha ke a kgotsofatswa ke karabo ena ya hao mme tseba hore ke tla o behella ka thoko ke ka hona ka jeno Makela Kwae a re tseba hore ke tlo ko o behella ka thoko ho mosebetsi hanghang taba ena nna e santsa e le Makela Kwae re sa emetse ba ikarabellang mohlomong re tla kenya le bontate Masitsetsa moo ba se ba ikgathollo na e sheke sona seo ba neng ba bua ka sona tseo mme ke bohatshana fela boo ke neng ke re ke tlo ko o kgathaletse bona re a leboha Mokoena ntate mamedi ke metsotso e 28 ka mora hora ya bobedi ha ile tjena ha eba mamedi teng a ka kena ngare letho tabeng tsa ntate moletsane le tsena tseo Mr B ka tong fana ka tsona mona o ka kena wa ga letho ha ke bone kana go ena tla go dumella ho ya ho ntate tshotla ho moletsane wa ke bona sa setse metsotso e mmedi fela wena mamedi wa Afrika khotso ntate nnete nna o re ntate ke moletsane ka utlwa ke le tsona ka ke bana ba ka mo fetiela ka lebaka la ho batla ka le fela le ha ka tsena le fatsore le le ba re ha bona e di ya di ane ke dire go pole ntate Masela go tsala wa tsana le tsala ke ba ke mbante ba le ni ya le ke ngola ke bohloko ba ni kulla anan ana go tsala ya hae ke tata ke mo thusa mo a tshwarelang e ene le yana ke ka le bona re le bohandate mamedi Afrika re ke mpeketse tshepiso re ntate so tla ho moletsane jwang kapa jwang hosane re tla mo fa monyetla wa hore le yana a tle a hlahise lehlakore la hae ditabeng tsena tse buweng ke ntate wa hae khotso ke ntate Mahase go lo tsamma ntate Mahase se mona mo le nkushile bohloko ke bana ba ka o se motsetsi ke o bona ntate mo le monga e soma le ntate Mohlokwane o na re polo e ka pa ke tla re bua hosane nako ena e chaile re ke etsa jena hendadi tade moholo Mahase ha ke sa mutla mamedi go re ke etsa jena ntate Tsotlao e hlile ha tlo kgotsofalla hore be jwale ho sontse o bua jena a so ka fana ka lehlakore la bona go re mo fe ka metsotso meraro fela eo ke ka dingwang mona nke ke ye ho yena go utlwa hore na o tla di beha jwang taba tsena e hlile ha kgotsofalle hore jwale nako ena se bile e fedile a sa fana ka hlakore la hae jwale ba mamedise ntse ba kena tabeng yeno ba se ba nkile lehlakore la ntate ntwa khotso ntate ntate Tsotlao ka metsotso fela ha eba o ka tseba ho duatla batla ka pele re utlwa o no ntse ba metse ntate ntwa ke re ya ntate a ko o re fe gona ho etsalang ntate ntwa o re mona mo nong o re ha bana le diphoofolo o tlile ka batho tsa enwa e le reng a hulenyewe ya hae o re o di bone a ba di tshwara ba ya ho motho a neng a di disitse mo le mo sa phoso yeno ya nne ke mo mametse mo no ma go go ya ntate o tla re ke tsena ne ke tsena nna ka tsana ne ke mo dira go wa ga le nna ke tsena ne ke tsena ka anda go go no da ha go tsana ka go ha go no ke ga ba ba mo tsini ka go tsana ka go kina ro mo tsini ka le ni di ha so ka le ni di da ba ba ni ko ga lo ha ko ba ni ka ko ka ya ya no na na ka go ka ka ke ko ja re ula di bona go motelo ka nda dira le le ga ule ne ya ho di ke o pele ona ilare ke ena neng a ilare ha di bona ke ena ba tshe nna ra ha bona o dira ka ba ba mo tsine tsa hore mo tsa hore ka teng yo dina lo fuga mo ya ntate ya ro ki ra ta te ku ha ke ke ona bona na te te ma reng o ka di bo
ke rata mo na go di bone fela go di bone ke sa itse ka tsela a go ena ke wa ndenge ya go di bone di di se ke wa bona bana ba ga ba se ba ga ke bona ba ke ba se ba ga ke mo ene mo ta le le ke na le go ara ke pa ke ga ba le ba le le bona ne a ndenge ya ino ena a ke ni ke ga go popolo dai ya mo se ke ba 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 ga ke ba na pa di se ni bueno no le ta la ba ko mo ta ta de na ndenge ya ni ko pa ne ta pa na le ta ba na ba la ga bo lo ba ni de no ne le ga ndenge ya de na ha ji popolo dai ni na ta sai ko ni ne na de ba ko a dinge ta ko ena jwale ha ile mo he a se a ke re le ra hulenya wa bana le re yeo ye mong ha bana diphoofolo tsa hae ha ana bonnete ba hore fela phoofolo tsa hae di mo senyeditse jele ke yena na tsena hore e hlile ne di le teng o di bone le tlo etsa bang le tla mo thusa jwale ho mo pakela khotla kapa le se le hlile le tlwetse go hang gona ka sa go na ta go na na go le ka le to no na go tsenyo yo ka ku para ai ya na ko ke ba na ba ni ne ba ta ka le ba ta no kwanta be ni ne ya ka ko na ta ro ndo si ne ba na ta ni ya ya ke to yo na ko ta ko na ta ro ba ni na wa na le ko ka to na na a wa na le ko na ta ni yo to na ya ri na na mo ko mu a ta na le ka ko le le pa pa ne le le ke ko a ro bo le le ko na a ta ta ho na ka na ko le le na na ko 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 na ta ta yanda de hai ndade yanda de gempa ge gaola ke nako fela ntate ntse ke utlwa go na taba tseno tla hlo di bua mona empa hore pele wona itse ha di bona diphoofolo tsena ke mokgonele ga hulenyewe hape o re ha se nnete hore diphoofolo tsa eno ne le ga hulenya wa kgahlanong le yena o la ka tshwara diphoofolo tsa bona ka makgetlo a ntse a di isa ho yena o re ha e se etsa le taba eno ke nda ka sa a se mo nne ya da ne ki gina ga le bona na go ta ki ga ona do ba se ba ona ki ba ke le o da da ke mo se mo no ro ga ba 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 ne ke ba sa mo se le ba sa se ke ta ba tira ga ka go na yanda de tate sotla wa re le bohanda te ka lebaka la nako re suithe ka kwana thank you ha le bohanda te ha re Afrika ka nete re yentse ntate ke o he o fana ka hlakorela ha ile yena hore na ne ba tina ba re ntate a hulenya ba ka mabaka